Tamni media rokno bo tei uanao je tamnai kaisa mention ma khaisinai, tamnai o Mandai o kaisa, tam o cable. Borokno tei Hamari Network. Hamari Cable Network. A jaga o chini Komol Babu, Kok Tripura ni jeta owner, tai chini Manos, borok ano phai koi phaikha. Aboni pore aro twi phaikha Jyotirmoy, bono Pohor bo hwno. Hwnkha khe tei khoroksa Chandra Shekhar master na, borok phaikha. Hwnkhe aboni pore ang borokno saka, khlaikha ba kaham khe khlaithung chini borok rokno twi borok chini tabuk romsiri jara ukulogo khlai phainai ba khlainai rokno lama phunukthung hwnwi. Hwnkhe a jaga bo kom rwle ang borokno chubakha, kom rwkha. A jaga prai current bill soho 2,65,000 de abo busu jani kha, prai abo 12 bosor swkangni kok obo hai. Hwnkhe je mansak jora twi abo hai khe kebono mane je mansak jora twi ang abo ang chuba hwnwi samani ya, abo hai khe. Hwnkhe haiphano rangni bagwi kobor chawi mo hai khe himani le ba abo hai le ba ani tabuk sujara kwrwi ebong kebo uklogo saphano bwskango proman bo rwi manglak. Hwnkhe a jorao eko norok joto to tabuk de phaiya kotam kha a jorao je samung tangnai rok tabuk hai khe ang a jora chini Suman Singh, tabuk Soilen, chini tabuk Omollo, tabuk chini tabuk Kishan, borok khoroknwi no a jora nugo. Hwnkhe aboni pore tei senior bisingo khub kom nugo. Hwnkhe tabuk rok je norok swrang sadi thang thang tai to tabuk se norok khai se. Borokno sinimankha aphuru simi no. Hwnkhe borok bai aphuru simi bwkha bai related wngkha. Aboni bagwi Komol bo ang bai jora jora share khlaio. Ebong bono phone ang khub respect rwo. Hwnkhe abo hai khe khaino bo bo kuno chukjaya. A jorao eko tamnai hamung ya. Ani gari kwchamno kaisa ri rijak kha, bo bo bai cholijak kha. Abo hai rok ta hai se. Hwnkhe aboni bagwi mane bwkha tongo hai se, bwkha bo nani. Hwnkhe omo hai khe khaino twrwk twrwk ma bo lainai. Ebong omo hai kheno khaino agugwi thangthung. Ebong omo hai khe khaino chwng jotono kisa misa je tongsak, chwng abo hai kheno kaisa tei kaisa no chubalai chwng ma bo. Tai norok bo haino. Norokni bisingo norok bo haino abo hai khe kaisa tei kaisa no chubalai, norok bo agugwi nangnai, ebong norok bo agugwi nangnai, ebong norokni bo responsibility tongo hai khe. Karon tamni hwnmale media wngkha fourth pillar. Hwnkhe aboni bagwi dophano kaisa uniform khlaiwi, mane dophano kaham khlaitani o norokni onek bhumika nangnai. Hwnkhe tabuk je jorao ang mo ang bwkha dukhu nango hai. Ano ya. Ano hwnmani khe batsa rw sida, ang khe soijo khlai mano. Musuk hwnphano, swi hwnphano, ba mane rang chakra hwnphano, abo kunu wngya. Karon ang mabo mas ma khlai ang khe ani oro tangwi effect wngna ba. Ang abono important nung. Kintu haiphano kwbangma je okra rokno ba abo hai khe khai tabuk je chwrai rok ba je abo hai khe khai comments khlai laimani musuk swi abo hai hwnwi abo thik ya hai se. Thik ache, chwng ideology o bachadi, karon tamni norok jotono sikhito somaj ba college o pori tongbai ba abo hai khe khai. Norok mane tamnai kaisa abo khub important kok hai se. Hoito bono nasile phano boni abono ang appreciate ma khainai. Chini Dara Bodok bo kaisa mane samani tongbai se. Mane sijak bai rwngjak. Mane rwngmani hwnkha hwnkhe o je tamnai poriwi certificate ya hai se. Jeta abo naturally jeta bokhorogo mane positive jeta kubui kubui khe jeta rwngmani ebong kubui kubui khe simani abo tongkha hwnkha hwnkhe a jagao negative 1% phano phaimaya, positive ma mangnai hai se. Karon bagwi a rwngmani rwngjakna nangnai chwng, sijakna nangnai ebong a rwngmani bahai khe chwng kubuini rwngmani ebong simani bahai khe sijak abono chwng ma uansuknai, chwng abo hai khe khaino bwskango chwng jotono milwi samung ma khainai. Politically jani ja angle o ang je puila saka tabuk ronchidi chini constitutional solution BJP Janajati Morcha ni jeta language o abo wngkha 125 amendment bill. Abo wngkha khe chwng Janajati Morcha rok constitutional solution sanmani. Hwnkhe tabuk baksa sao, AK Mishra bai tangwi malaiya norok. Chwng to already BJP khlaio, BJP sorkar state o bo tongo, kendro bo tongo. Hwnkhe chwng tabuk implement khlainai se. Hwnkhe ba implement khlaidi hwnwi ba chwng tangwi sanai sini ba. Tabuk already process o chwngwi tongo. Hwnkhe sorkar tongsa jori se maliya hwnkhe tabuk alada kok kha. Ebong abo wngya maya bo wngya ta hai se. Jehetu sai se tongkha hwnkha hwnkhe ba. Hwnkhe aboni bagwi abono twi chwng tabuk romsidi borokno bibranti khlai andolon khlainani. Jeta o tamnai 125 bill no twi jeta andolon khlainani. Abo to chini mane dara ba chini jeta concept wngkha hwnkhe proshno se phaijakya. Chwng rwnai wngwi tongwi bai khe chwng andolon khlainai ba. Phiya ba agi CPM rok wngkha hwnkhe sorkar tongphano borok khe andolon khlai rwo. Hwnkhe chwng kha khe rwnai chwng kha khe tabuk chwng san kha khe abo hai khe khai mano mwchangma. Aboni bagwi no chwng BJP Janajati Morcha rok ei muhurte jeta chini jeta constitutional solution, 125 amendment bill no twiwi chwng je andolon khlainani, abo hai mane kuno proshno kwrwi ebong abo proshno bo phaiya ebong chwng andolon bo tabuk khlaiya. Hingkhe ei hor thoya je tamnai chwng abo tamnai a 125 amendment bill no ba Tiprasani constitutional solution naiyawi. Chini constitutional solution 125 amendment bill, abono chini Jonojati Morchani jeta sanmung ebong aboni bisingtwino chini Tiprasano chwng swnamwi tisanai a concept o chwng tamnai politics khai. Sir, 125 amendment bill manwi thangkha. Tiprasa